Na Naoi. Na Naoi. In ainm an Athar, a Mhic, is an Spiorad Naomh. Na Naoi. Ubh seo úr a uile mhír, a d'ardaigh Choilm Chille, is rinne ní d'uile mírbhealach, ní gur chuir brí sna focail seo, ar an tslú bheag agus ar an tslú mhór, ar a chroí a chí is nach beannach, ní beannach is ar ní glín, ní chona seag a saoth a thá ag saoth. chun a bhaile úd thall, gur tug é duit thuit a Íosa Chríost, anam duine, gá súile is gá chroí is gá fearmait le Dia as chomha chuile.